tere taas kord, 19. juuli, teema vaade 44, minu Marko. Ja tüdrukud räägivad igagi vahel, aga ikka veel. Ei räägi. Ja mina olen Heigo ja täna on 19. juuli ja täna on selline, selles mõttes väga tähtis päev. Meil on väga tähtis päev. Meil on 44. saade. Miks, jah, pole mõtled nagu neid nii-öelda ümmargusi tähistada, 40, me tähistame 44. Jah, me tähistame Robert Kurtzi sünnipäeva, me Näiteks. Tähistame minu ema sünnipäeva. Täpselt. Ja kindlasti on väga palju väga lahendat asju juhtunud veel. No näed. Ajaloos. Muidugi. Aga meil ei ole ajaloo saada, meil on tehnoloogia saada ja meie kõige vanem uudis on umbes täpselt nädal vana. Nii, jah, on küll natuke palju, jah. Aga jätka. Kohad, nädal on uudis sisse. Tehnoloogias nädal on uudis, eks ju. Jah. Mehed ja me mõtleme siin, et teeme tehnoloogia saadet. See selleks. Jah. Ühesõnaga. Nii siis, alustame kõige olulisest asjast. Kõige olulisest. Nokia. Me rääksime N9-st, eks ju. Rääksime, et väga ilus on, aga ärge ostke, kui ta välja tuleb, eks. Nüüd me muudame oma meelt. Nüüd me muudame natukene oma meelt, sellest suhtes N9-t pole ikka mõtet osta. Aga... Ilmselt üks esimesi Nokia telefone, mis siis sellelt kaua oodatud Windowsi platformil välja tuleb, on lekkinud tehasest ilmselt, sest väga tehas hääled olid seal video taustal. Jah, kogu skene oli ka siuke väga siuke tekk. Jah, et minule väga meeldib see disain, nagu ma ei olnud seda juba mitu korda öelnud siin saates, eks ju, et... Disain on ilus, aga mulle ikkagi meeldis esimene kontsept rohkem. See olid need sinise roosaga telefon, need nägid nagu tunduvalt stiilsemad välja. Aga see näeb ka väga lahe välja. See näeb ka ikka väga okei välja, et no... Ütleme nii, et jah, ostaks. Jah, ostaks küll, ütleme nii, jah. Sest Mango peal, eks ju... Noh... 8 või 12 megapikseline Carl Zeiss arvatavasti istub seal taga. Ja vähemalt kahetuumaline protsessor on kindlasti. Kart on, jah. Et... Ja utoopiliselt kiiresti läks asja tööle. Jah, kui te võtate praegu oma... Siin taga võite hetkel näha, nüüd juba lülitavad telefoni välja, aga see selleks. Kui te Androidi telefoni olete sisse lülitanud lülitada või ükskõik millist tänapäevast telefoni, kas või iPhone, siis nendega läheb ikka... Kipub ikka niimoodi minuti kaup. Jah, et see on ikka väga kiire. Aga kuna me sellest rohkem ei tea midagi, siis me ei oska midagi öelda, aga kõigile, kõigile, kellele N9 design meeldib, siis on tulemas veel midagi. N9 design austajatele on HTC Desire Z. Täpselt, nii. Võtke see. Ja järgmine uudis on meil ühest suurest hiiglasest, et ma arvan, et meil kõik, kes omale esimesed e-maili aadressid tegid, siis enamusel oli see üks neist. Enamusel oli ikka vist Hotmail, et ma tean, et Everyday oli meil. Jaa, see mail.ee vist. Mail.ee oli. Mul peaks isegi alles veel olema, see kui ma ei tea, eks nad ilmselt kõik sisse saan. Jaa, eks nad ilmselt kõik on alles. Aga Hotmail oli üks esimesi ja tänapäevani on väga palju Hotmaili austajaid ja... Just tänu eemmasel Messengeri kasutamisele. Täpselt ja... Ta on tegelikult kogu aeg arenend, aga kuna meie nagu seda enam ei kasuta, ta ei ole enam nii populaarne, siis väga palju tähelepanu sellele nagu ei tõmba. Aga Hotmail pani ühed päris lahedad turvauuendused praegu. Mm-hmm. Et põhimõtteliselt kaks asja. Esiteks on see, et kõik uued kasutajad, kes tulevad, nendel on nüüd piirang, et nad ei saa kirjutada omale 1234 passwordiks, eks, mis on väga tore, mis peaks igal leheküljel olema nõudeks. Aga teine asi on see, et nüüd on sul võimalik öelda, et mul on tunne, et mu sõbra nagu kasutajal on mingi probleem, tal on mingi häkk on toimunud, saad sellest teatada ja siis juba vastavate algoritmidega võetakse nagu vastavad meetmed. Mina tegin seda ühele inimesele, sest ma tuli nagu kogu aeg mingisugust pahna mulle. Ja siis ma blokkisin ta ära ja ma siis kirjutasin ka sinna Hotmaili tüüpidele, et mul on tunne, et mu semu on häkitud. Ma ei tea, kaks võimalust, siis kas häkkimise peale häkkimine sai parandanud, et sa oled rohkem kirju tuld või siis see blokk ikkagi töötab niimoodi hästi. Okei. Ma arvan pigem, et see on see blokki esi. Okei. Aga selles mõttes, et ma ei saa öelda, et noh, ei, uuendused on lahedad. Jah, igal juhul väärt asi, et kes pole ammu Hotmailis käinud, siis minge vaadake, mis toimub. Tegelikult, kui me nüüd mõtlema, et Hotmailis on ju praegu võimalik saata kuni 10 gigaseid faile.
mis on nagu... Kas oli nii palju? On. Kahe Hotmaili vahel. Jah, tänu SkyDrive'ile. Jah. Nii et... Sinna saab kuni 25 giga andmeid üles laadida, nii et selles mõttes on ta ikka nagu... Väga hea. Umbes ligi 4 korda mahukam kui Gmail. Et tegelikult on selliseid asju, mis me ei suuda... Või no, mis on nagu... Mis langevad sellest liidrikohast allapoole või ei ole kunagi sinna jõudnud, siis paratamatult nendel on need võimalusi tavaliselt rohkem, et nad üritavad. Eks ju saavutada. Kuskilt tuleb ju teistel ilmselt järgi kõige. No midagi. No midagi. Aga mis me siin rääkisime? Me rääkisime nüüd Hotmailist, rääkisime Windows Phoneist. Nüüd on õige aeg rääkida Androidist. Jõuame ikka sinna hiiglaseni tagasi. Väikse vahemärkusena ütlen, et Marko ikka kasutab Google Plussi väga palju. Ei taha üldse enam Facebooki näha. Ja keegi tahab veel kutseid, siis meie kes saab kaks tükki jagasin täna juba välja. Mina saatsin eelmine nädal vist laiali neid kokku mingit 10. Tubli. Ja. Aga Google, räägiks oleks ühest programmist Android telefonidele mõeldud see. YouTube Remote on siis programmi nimi. Nii nagu eestikeelne tõlge oleks sinu toru pult. Sinu toru. Jah, Eigo, tubli. Sinu toru pult. See on selline väga tore eestistamine, millega... No, varsti tuleb kõik brändid ära eestida. Seda küll, seda küll. Google on brill. Aga sellegi poolest, mida ta teeb siis on põhimõtteliselt see, et kui sul on... Idee on selles, et sul on arvuti, on ilmselt telekaga ühendatud, kui sa soovid midagi suurema ekraani pealt vaadata, eks? Kas siis HDMI kaabli või siis ühtse wifi võrgu või siis kohaliku võrgu kaabli? Kuidas teile endale meeldib. Ja kui te nüüd kasutate seda programmi telefoni peal ja teil on, lähete interneti brauseris oma arvutil, lähete youtube.com/leanback, siis nad saavad aru, et nad on ühe kasutajaga sisse logitud ja on põhimõtteliselt võimalik siis Android telefoni kasutada siukse väga interaktiivse juhtpuldina. Jah, ma küll ei tea, kas see selles mõttes kui töötab sul, noh, nutiteleka peal peaks töötama. Nii. Aga selles mõttes, kui sul on... Aga jah, tavaline arvuti, see on suure monitoriga, miks mitte? Jah, ta on lihtsalt pildi peegeldamine, et ta ei taha seda, ta ei kasuta nagu sellelt telekast mitte midagi, eks ju, vaid ta ikkagi, noh, kõik käib läbi selle nagu interneti lehe, nagu lehitse, jah, et ka seal muud ei olegi. Ja teine asi, mis ma arvan, et eriti Tallinna inimestele, nendele inimestele, kes liiguvad ühistranspordiga ringi hästi palju. Jah. Alati on see, et sa kunagi ei tea, mille buss tuleb. Jah, et on küll need bussipeatustel need sildiksed, aga siis on juba hilja, kui sa bussipeatusse jõudu tuleb. Kui seal õhtus üle liiguvad bussid mingis mulle 2-3 korda tunnis, sa ei viitsi nagu 1 minut peale bussi välja, mis bussi jaava minna. Ilmselgelt. Sa oleks 10 minutit järgmist. Ilmselgelt. Nüüd enam ei ole vaja seda teha. Tegelikult see rakendus Timetables, ehk siis ajagraafikud Androidi telefonidele, olemas on ka see ka iPhone'i telefonidele ja isegi iPadile. iPadile vist on küll see iPhone'i versioon, aga see selleks. Programm siis see selline, et kõik bussipeatused, bussiliinid on sul just kui nagu nimekirjas ja näitab ära järgmised mingisugune, kas siis 8 või ma mäletan päris sinna ekraani peale neid mahtus, järgmised ajad, millal bussid väljuvad. Erinevatest peatustest ja siis sa siis tead, kuhu peatusesse, mis ajaks joosta. Seal on veel ka sellised asjad, mis on minu arust bussides üpris tihti puuduvad, on kuukaartide ja tunnikaartide need koodid. No need on mingi kellegi toreda inimese poolt ära soditud või maha repitud. Sa kunagi ei tea, kuhu sa helistama pead, et seda ühe tunni piletid saada. Jah, et igal juhul äärmiselt lihtne. Et saab siis nii minu mainitud kui sinu mainitud programme Android Marketist ja iTunesist, et otsige siis YouTube Remote või siis Timetables. Ja Timetablesid proovisin küll, ta vist ei leidnud nime järgi, aga see oli ammu juba ka. Et Virulaine on siis see nagu see arendaja, tema nime kaudu leiab ka selle üles. Ja minu arust peaks leidma ka selle iPhone'i poest. Paneme lingid. Jah. Aga need inimesed, kellel veel ei ole nutitelefone, tahavad nutitelefone saada. Kus te saate?
nüüd on see võimalus tegelikult olla pikka aega olnud, aga nüüd on rohkem valikuid taas kord. Jälle tulid mõned juurde. Kõik Facebooki sõltlased, kes veel ei ole sinna Google Plus ära kolinud, HTC Chacha! Täiesti kohustuslik telefon. Kui sa oled Facebooki sõltlane, siis ei ole teist telefoni lihtsalt olemas. Peab olema eraldi Facebooki nupp. Jah, sest et... telefon ise on täis klaviatuuriga, tal on 2,3 tolline ekraan, puututundlik ekraan, tal on Android 2,3 Gingerbread, kõige viimane versioon, mis on telefonidel. 800 MHz prose. Tegelikult sellise ekraani kohta täiesti normaalne. Ja siis muidugi tema põhiasi, et tal on see Facebooki nupukene. Mis siis võimaldab põhimõtteliselt igal aja hetkel, ükskõik kus programmis sa sees oled, on siis võimalik seda kohe jagada ilusti lihtsalt. Ainus pääsed ei igalt poolt välja on otse Facebooki. Jah. Kui kurb. Hinnad 299. MT kliendi hind. Ja siis muidu vist oli 320. Ja teiste operaatorid juurest seda vist praegu veel ei paistnud. Ma ei leidnud. Ja. Aga no, need asjad uuenevad selle poole päevaga, nii et meil on lõunased andmed. Lõunased andmed. 19. juuli lõunased andmed, kui te vaatate YouTube'ist ja mõtled, et kurat, on juba mingi nädal aega mingis on. Üks tore asi veel. Noh. Mis mulle väga meeldib, HTC telefon. Noh. Jõudis täpselt samal päeval müügi, mis Ameerikas. Eestis. Perfect. Nii et me jõuame, me pingutame, aga me jõuame lõpuks sinna maale. Jah. Ma hetkel ei mõendi nii palju nuppe, et ostku endale natuke vähesema arvu ja nuppudega telefon, ostku endale Xperia Play, mis on siis meilt juba päris palju vastukaja ja päris palju üleüldist kaja saanud PlayStation pihu portaal. Android ühendatud PlayStation portabeliga selle asemel, et sealt tuleks välja see klaviatuur, tuleb sellel PlayStationi tuntud nupud. Need inimesed, kes mängivad väga palju, need palun ideaalne telefon teie jaoks. Maksab 529 eurot. Jep. Ja on saadaval Elisas ja EMTs. Telega aja kohta ei tea jällegi. Täpselt nii. Need, kellele ei meeldi, ei Sony Ericssonid ega HTC-d. Aga neile meeldib väga mängida. Jah. Jällegi kord. Nii. Eraldi nuppedegi mängimiseks kaasa ei saa. Seda küll mitte. Saate suure ekraani, neljatulise ekraani vist on sellel 4 või 3,7. Kuskile sinna kanti. Ja 40 mängu. Jah, oli vist selline ulmeline number, et vaadake täpsemalt järgi EMT-st, aga ostes Nokia nutitelefoni saate nüüd hunnikuga igasuguseid mänge kaasa sellega kohe. Ja seal oli täiesti korralikud ja väga kvaliteetsed mängud selles suhtes, et... Angry Birds oli või? Angry Birdsid olid kõik, Doodle Jump oli, Asphalt 5 oli, Cutter Rope'i ma ei näinud minu arust. Fruit Ninja oli. Perfect. No ühesõnaga, enamus sellised mängud, mis peavad, elementaarsed mängud, mis peavad ühel inimesel olema, eks? Ja see kõik ainult 419 euri ja umbes täpselt 60 euro, sest te tasuta mängi kaasa. Täpselt nii. Nii et selline asi, et sellistest väljalasetest siis selleks korraks kõik. Jah. Täpselt nii. Aga nüüd siis sporti tegema. Ongi nii või? Ja meid leiab Facebookist, meid leiab Twitterist, meid leiab YouTubeist. Varsti ehk leiab ka Google Plusist, siis kui sinna lõpuks saab hakata lehtedele. Jah, nii öelda neid Facebooki lehti tegema, et hetkel veel ei saa, aga me oleme oma avalduse sisse annud, ütleme nii. Jah. Ja antsime ära selle. Aga meida jääb sealt Google Plusist küll. Täpselt. Ja kui keegi tahab enda Androidi telefoni peale Google Plusi rakendust ja seda obviously nagu marketist ei saa, küsige meie käest, me teame tagaukse teed. Ja iPhone'ile nüüd on see ka olemas. Mitte Eestis. Mina seda Eesti turult ei leidnud küll, aga on jällegi olemas raudselt mingisugune nipp. Kindlasti on. Jah. Aga selleks korras kõik ja mina ootan ikka teie joonistusi. Ma olen sportima! Aga saatke mulle e-mail saade, et tehnovaade.eu. Tšau!